Gwobr cynhwysiant. A'r enillydd yw Cylch Meithrin Abergwaun. Mae Cylch Meithrin Abergwaun yn angerddol am roi'r un cyfle i bob plentyn waith beth yw ei anghenion gan sicrhau fod gan y plant bopeth sydd ei hangen mwyn mwynhau'r profiad yn y cylch. Yn ystod y 2 mlynedd ddiwethaf, mae plant gyda phroblemau golwg wedi mynychu'r cylch, felly mae'r cylch wedi gweithio'n agos gyda gathro ymgynghorol i blant gyda anhwylder gweld. Mae plentyn arall gyda phroblemau cliw. Felly mae staff wedi mynychu'r dosbarthiadau arwyddo mwyn cyfathrebu'n llawn ago. Ar y funud mae plentyn gyda pharlus yr ymennydd yn mynychu'r cylch, ac mae nifer o blant yn cael cymorth gyda'i lleferydd gan fod y staff yn cydweithio gyda therapyddion iaith i gyflawni rhaglenni sydd wedi teilwro'n arbennig ar eu cyfer. Mae'r cylch yn cynnal llu o weithgareddau codi arian mwyn cyllido staff un ychwanegol i'r cylch, i alluogi staff i fynychu'r cyrsiau penodol ac i brynu offer angenrheidiol i'r plant. Mae gan y cylch berthynas dda gyda'r teuluoedd a'r ysgolion lleol, gan sicrhau fod croesi'r bont o'r cylch i'r ysgol gynradd yn un esmwydd i'r plant, yr athrawon a'r rhieni. Llon gyfarchiadau i Gylch Meithrin Abergwaun.